Jotono khulumkha ani channel o. Hwnkhe tamo norok ani channel no tak phano subscribe khlaiya kho, hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal notification arinai. O notification rijak kha NIT Agartala ni bwkhak twi. Hwnkhe norok video no paithak jora tei naitongdi kaham khe saimana bagwi. O notification o tamo tamo rijak kha. Hwnkhe phaidi official notification nailaino, o notification o tamo rijak kha. Obo to NIT Agartala ni bwkhak twi rijak kha. O notification rijak kha naidi, oro 12 tarik July ni 2022. O notification wngkha hwnkhe answer key, je je exam rijak SAS tei Library Information and Assistant, Pharmacist tongo tei Junior Engineer Civil, Electrical tei Assistant Engineer Civil tei Assistant Engineer Electrical ni je exam rwnai, o exam hwnkha hwnkhe 10 tarigo wngo. O exam July ni 10 tarigo wngmani obo hwnkha hwnkhe omoni answer key borok rijak kha borokni website o. Ang official website di rwano norok tomungno o je je post rogo apply khlaijak tongkhe norok answer key download khlai naidi. Hwnkhe oro to notification number rijak tongo, advertisement ni notification number. Hwnkha hwnkhe o jaga o naidi, post hwnkhe to SAS, Library Information Assistant, Pharmacist tei Assistant bai Junior Engineer tongo, Civil bai Electrical ni. Obo July 10 tarikh o exam wngmani 10:30 ni simi 12:30 jora. Oboni answer key borokni website o rijak kha, series tongo A B C D khai question booklet tongo. Hwnkha hwnkhe o jaga o sajak kha. Tomungno answer ni bagwi norok o jaga o objection rok tongkha hwnkha hwnkhe 500 rupees khai deposit khaidi, oro bank account tei IFSC code rijak tongo. 3 days ni bisingo norok deposit khlaimani borokni mail o ma rohornai. Hwnkha hwnkhe norok tomungno je je exam rijak rok norok tomungno nai naidi norok answer key. Hwnkha hwnkhe aro no answer key o no saimanai norok bwswk manai. Hwnkha hwnkhe o jaga o post tongo, kwbangma no post, hwnkhe nai naidi norok. Hwnkhe norok tabuk phano ani channel no subscribe khlaiya kho, hwnkhe subscribe khlai rwdi. Hwnkhe tini bagwi amswk no wngsithung, jotono no.